Ta asina cu Stichting Hunto ta organisando un evento, un Christmas Bazaar. Esaki cu e intencion pa por recauda fondo pa nos en nos departamento di inloophuis y bemoeizorg. Clientenan cu ta bin inloophuis y bemoeizorg ta adictonan ambulante cu ta pasa nan dia na e shelter kinan nan caminda nan ta haya cuminda, nan ta haya paña pa bisti, un cama pa drumi si nan kier drumi, nan ta haya, nan por baña y tambe nos ta haci hopi actividades cu nan. Nos ta bay un lama, nos ta bay un arikok y tambe e por pa por motiva nan asina pa drenta e ora nos rehab center cu ta Centro Colorado. Esaki tambe ta bin cu un costo, pues pa e motibo eynan nos ta recaudando fondo tambe pa e ora y por sigui brinda e servicionan kinan na nos clientenan cu ta bishita nos shelter. E evento kinan lo ta dia dies di december di dies or di mainta pa tres or di atardi akinan mes na Appeldamstraat, net patras di Pios de Tienda na Dakota. Esaki ahorita pues un bon momento tambe pa pueblo di Aruba por ser conoci cu nos edificio nobo cu ta kinan mes na Appeldamstraat 4. Esaki ta bay ta e ora e parti di Kind en Jeugd y Verslavingstraject. Pa e evento kinan dia dies di december nos ta bay bende diferente articulonan di Pasco, ta bay tin entertainment, nos ta bay tin un kids corner, ta bay tin diferente cuminda cu ta bay wordo bendi. Pues ta bay ta un dia super leuk. Pues mi ta invita pueblo completo pa por pasa cerca nos y asina por aporta na e evento kinan dia dies di december, dies or pa tres or di atardi, akinan mes na Appeldamstraat 4.